Jæja, hérna erum við með myndirnar okkar og þá getum við séð allar myndirnar sem við eigum inn á Samsung. Ég er með Samsung padda þetta sinn og svo höfum við á Filmora Go og það er alltaf svona landscape eða þá getum við fundið myndirnar okkar eða vídjóin hvað sem við erum með og sett inn á og hérna sýni ég hvernig það er gert, þarna birtast þau og þarna finn ég vídjóin sem ég ætla að nota. Það er líka hægt að þetta blanda vídjóum og myndskeiðum og hvernig sem passar fyrir ykkur og svo bara haldið áfram og setjið allt inn á. Svo þegar þið búið með það þá farið þið á next og þá kemur svona gluggi og þá halast þær inn í forriti og þið bíðið bara eftir því. Og þegar það er búið, þá lítur þetta svona út. Það eru allar klippurnar ykkar og svo eru valmöguleikar hvað þið viljið gera. Og fyrst alltaf ég sýni ykkur hérna, já, bæði er það alls konar valmöguleikar sem þið hafið. Og svo er sem sagt sleði líka hérna þar sem vídeóin eru. Og það er hægt að ýta á þau og þá farið þau svona hristast og þá er hægt að breyta þeim eins og maður hafa þau. Og þegar þið búin að því þá segir þau bara ok. Og svo eru þarna all vídeóin og þið bara setið þau sem þið ætlaði að laga og gera eitthvað með, vinna eitthvað með hverju sinni. Og þá til mig stafna alltaf ég að setja inn fyrst er ég að setja að taka af hljóðið eða minka hljóðið eftir hvað sem þið þurfið. Það er ágætt að byrja því og þannig geti ég gert við hverja einustu klippu. En svo alltaf ég að sýni ykkur meira. Það er, ég ætla að setja eitthvað skemmtilega fyrirsögn á þetta. Hvað vil ég láta að heita? Ég er nú bara með eitthvað einfalt. Og skrifa það inn. Og þið getið leikið ykkur með þetta, bæði að setja stafagerð og lit. Og það er hægt að velja margi valmöguleikar. Og svo bara segið ok. Og þá það komið inn, þetta er sumardagur. Og svo bara getur maður fært það eftir þörfum og lengt í, þá farið í sleðan og hafið það eins lengi og þið viljið hafa það. Og svo er hægt að setja líka mismunandi á milli myndana, klippana. Það er hægt að setja svona mismunandi fítusa, hvernig þið viljið hafa það. Og það er nokkur möguleikar hérna, eins og þið sjáum. Og það kemur svona litur á það þegar þið velja það. Og svo er hægt að velja sama fyrir alla eða sitthvort.
haldið áfram og svo er hægt að stæða músík, tónlist undir og þá er ég oft búin að finna einhverja músík bæði setja inn eða þá það er líka fylgir með músík sem ég geti sett inn. Og þannig reyna að halast og þá er hægt að spila það og bara skoðiði vel hvað er í boði og en svo er líka hægt að setja inn á sjálfur. Þannig að þetta er... Ég sett hann nú bara inn á, ef við setja hann í tengsum við tölvu, þá er hægt að setja það inn. Svo getið þið bara skoðað hvað þið eru búin að gera og voða ánægð með vídeoð ykkar og þá og ef þið þurfið eitthvað að laga þá gerið þið það. Vistið þið, eruð þið búin að öllu, þá kemur aftur gluggi sem að vistar og það rennur í gegn vídeoð ykkar, þannig að við erum með langt vídeoð þá þurfum við að bíða svolítið og svo er það bara vistað á camera roll, það er bara það sem að myndirnar ykkar eru í galleríinu. En þið getið náttúrulega sett það hvert sem þið viljið. Beint inn á Facebook eða eitthvað. Svo er þetta að fara tilbaka, skiptir ekki máli hvort þið gerir bakatakkan eða aðaltakkan. Og þá á þetta að vera komið inn á gallerí ykkur eins og þið sjáum þarna. Og þá er þið bara mjög klárið þetta. Takk fyrir.